Бу күннэргэ Амма улууһун Бөтүҥ орто оскуолатыгар Россия наукаларын академиятын 300 сылыгар аналлаах Афанасий Чугунов сырдык аатын үйэтитэн саҕалаабыт үлэтин киэҥ эйгэ тарҕатар сыаллаах Чугуновскай ааҕыылар буолан аастылар. Бу агротехнический университет сылын аайы ыытар тэрээһинэ буолар. Манна Илинигэр сэттэ улууһуттан барыта 23 оскуолаттан, ону таһынан эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэриттэн барыта 145 кыттааччы кытынна. Кинилэр кэмпириэнсийэҕэ тоҕус хайысханан үлэлээн 136 чинчийэр үлэлэрин көмүскээтилэр. Кыттааччылар үлэлэрин университет учуонайдара, преподавателлэрэ уонна Амма улууһун опыттаах специалистара сыаналаатылар. История развития сельского хозяйства диэн секция баарбын. Литературное творчество профессора Афанасия Чугунова диэн секция. Ону көрдөххүнэ биһи үөрэнээччилэрбит үчүгэй баҕатык, билигин гражданско-патриотическай өттүн үчүгэй баҕатык аһаан эрэллэр. Ол өттүгэр мин санаабар хаамый сөп. Билигин онно ити трудовое воспитание диэн баар. Ол өттүгэр эмиэ элбэх баай үлэ баар буолбуттар.